Khristawui mingli khayāshi khangayiya Associate Pastor Ojā Mayungam Valui, kala Board of Deacon, nathumli rimeithuida iwui ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Langmeikharda aja Women Society wui executive bing, nathumli kachangkhat ningshiya. Hikathā khangachanlila hiyākha aman saklāk kahai nathumwui Women's Day program hili Varivarāwui tui matuikhamei, share sākhamei, sāruk khuikhangasak chiwui vang ningshi kachangkhatda leiya. Varivarāna nathumli somiranu, kala women shanao mingpho khuida rāzang kahai nathum saikoralila Varena somiranu kaji hi hāngngaida leiya. Langmeida arui ngathor church puiting eina rākahai member saikoralila Varivarāwui sokhami tāshungda somiranu kaji hi hāngngaida leiya. Langmeikharda ithumli kasā kaphā Varivarā chili ningshingaida lei. Hiyākha phākhamatai atam Varivarāwui tui sāki sākhavai kathar humput chikākhami vang ithum Varivarāli hunakha seihā sāsa. Reikhamataiya sākhavā Varivarā ningshilāk haira kho, khiwuivang khala chila phākhamatai atam nawui kharing tui sāki sākhavai ili thāda chikākhami vang ningshi. Manglā Katharana pangshap sangmilu, rāzang kahai nganākhuikida khalei rao saikora, yaonao saikora wuklunglila sokhami atam ngasāsakmilu kaji Jishu Khrista mingli seihā kasāna. Amen. Iwui mangāli Varivarāwui tui, kharing tui masot laila sāmi kahai nathum katongali ningshida lei, kala Bible pāshokmi kahai acharuwui tunglila Varena somiranu. Kala iwui topic matāchaoranglakha Women Society li latluida, ashina ili sāmida khalei sakkhamatai atam khamimang maningla, gift la mishanlui kaji theilaga, i thāda yang, nashili marunra mara, kha Varena runmiranu chi hāngngaida leiya. Aja ili mikahai topic na, Wise Women Anchored in Christ kajina. Today we celebrate Women's Day, not just for what they do, but who they are in Christ. And we are praising them, honoring them, and also we are strengthening them and empowering them in Christ. Da hāngngaida lei yang, thāda, kala women carries many roles and responsibility in the society, in the church, and also in the nation. Chila hāngngai, kha women bingwui khamathā hānglu, chi hāngla makānmara, chili mavāluiakha. Arui hānghai thāda, yang, Vareshi shanao akha sāda, kathākha Varivarāli nganaimeida, kala ngavapmeida okthuipaira kajipali rinlaga khikha sāka yang, hili, arui hānghai thāda topic chi, yang, topic chi, Khrista hi thangkhameiya shanaobingwui pokkhui khavaina da ina matuingaida lei. Ithum Tangkhul tuilila pāshokhai chingkha anchor kaji pokkhui khavai da chili zangda lei. Chieina i chi follow sāra. Yang. Chithāda, arui ithumna anchor, ithumwui apamliva familiar sālāk kahai mangasāmana. Khiwuivang khala chila ithumwui apamli samudra, hikathā maleithu kida. Kha haklāk kahai thāda Mediterranean Sea kathāli yangakhava, yang, jahaz kathaobingna, sailors bingna anchor hi shichinna. Athumna hi jahaz tungli khuiphunga. Khiwuivang khala jiakha, Hi shiphan zingrot ngaphao khaung atamli athumna hi trop sālaga, china jahaz chi mangathu ngasakmana. Kala haklāk kahai jahazbing size wui athishurda kaikhava 20,000 tons, yang 20,000 tons to 30,000 tons weight hi hakda leida yang. Haklāka. Chi chain eina chi masuilaga jahaz wui eina trop sāda kajina. Chieina kathā khala jiakha, chi anchor china seabed maningakha maranlāk kahai ngalungkhuili grip sālaga, hold sākhuilaga, yang mashi phanunglala, thāda jahaz chi mangathu ngasakmana, secure sālāk eina ana ngakhun pama. Thāda ngakhun pama. Kala jahaz kathobingna thāda shitsanglāka, yang chihānlāka. Chieina arui ina achālakha thāda ancient Greek bingna, thāda samudrali jahaz lungli ot kasābingna, kathāda chatna khala, kathāda khui khala jiakha anchoring means, yang anchoring, thāda chihoda trop sāda kahai chi safety of the danger. Storm is over. Ara ithum chihorda kida, chihosang kida, ithum kala mashiluimara, ithum safe sāhaira da, athumna chikathāwui haklāk kahai confidence hi leiya. Kakhaneli rest after labor. Chihoda haiakha athumna thāda comfortable sālāk eina, yang ngasāmkhui kajina. Kakathumli trust something unseen. Chihoda haiakha athumwui hāngda khalei, yang hāngda khalei, meter sāmati, sāphangā, sātharuk thukda khalei chili mikumo mik eina ngasānla matheikhararna. Thālala chili athumna trust something unseen, anchor chili hithāda shitsang chaowa. Kala we have arrived safely. Yang ara, ithum ara chi trop sāhaokida, ithum safe sālāk kahai chonli leihaira da athumna chithāda confident leilāk eina shichinna. Kala chimang maningla ancient Near Eastern culture lila kathāda shinkhala se, anchor meaning hi khikhala se, covenant, tuingashit, faithfulness, hilila shichinda lei. Kala military term eina khayang atam tharan khikhala se, king were seen as anchor of the nation. Yang yurwui thāda pokkhui khavai, hold sākhui khavai, chilila shichinda leiya. Kala chimang maningla hiwui meaning khikhala se, authority, pangshap, kala protection, chilila shichinna. Kala chimang maning ho, in the Bible, anchor symbolizes khikhala jiakha hope, kachihān, kala faith, shitkasang, steadfastness, thāda ngatartei kahai, makanglāk kahai, chilila shichinda leiya. Yang chithāda ngatei ngateida shichinda lei ko. Chieina, arui ngathor Hebrew phāshokmi kahai, Hebrew chapter 9, oh, sorry, 6, 19 and 20 verses hi, ina thāda brief sālāk eina contextual background khayang atam tharan kathākhala jiakha, Hebrew lairik kakapi author pa china khiwui vang kapikhala, khipāli kapikhala jiakha, achālakha early Hebrew Christian bingli kakapina wa. Khiwui vang khala jiakha, athumwui atamli persecution hi chakshilāk eina Christian bingli rekrek atam ngasāya. Chi atamli Vareshinaobing hi pressure marna hao, kala chi chotchāngna haoda mikai kahi shitkasang hi stable, thāda firm masāla yang, shaky understanding of their faith. Chieina kaikhava return back to the Judaism. Yang athumna rida shitsang kasā chili hanungkhai leikaphāwa. Chiwui vang eina author kakapipa hina provides reaffirmation, reassurance, khikhala jiakha, Wuk makhānangalu, kachot kachāng rālala, kachot kachāng rālala, nawui shitkasang, nawui kachihān chiva Jishu Khristali firm sālāk eina, secure sālāk eina leida leiya kaji niwa. Yang, ithumna hili matailāk kahai, ithumwui glorious hope, hope chi khikhala jiakha Jishu Khristana kathili ringshok kahai. Kala chimang maningmana, chimang maningmana. Finished work, Jishu Khristana awui sāmi kahai, thimi kahai, ringshok kahai mangli maningla kha present work of the Lord Jesus Christ in heaven. Arui arui ana kachingaramli sāda khalei, Avāva ngalemli pamlaga priestly akhawui service sālaga ithumwui vang intercede sāmida khalei. Chiwui manga eina, nawui kachihān, iwui kachihān, huikhami chi secure sālāk eina leida lei. China ya secure sāhaira da Paul wui Hebrew writer pa china athumli encourage kasā tuina. Number one, iwui point khareli. Ina hithāda hāngngaida leiya. Point khareli, yang. Wise women are anchored in Christ because she knows life is full of trouble and carries heavy burden. Thangkhameiya shanaobing chiva, plural form eina sinda lei yang. Thangkhameiya shanaobing chiva mirinli kachot kachāngna pemting haiya, kala kharit otphun phunga kaji athum understanding sāya, athum theivāya. Ithumna Job wui, Job 14 wui verse 1 li pākha, man that is born of woman is for few days and full of trouble. Avawui wuk eina rāpharāda kahai mikumo kahoi hiwui mirin hiva phunna khamawui mang ko, kha kachot kachāngna pemting haiya. Chi arui ithumna face sāda lei, arui ithumna experience sāda lei, Job la chi experience sā china. Yang, chithāya. Chieina, arui shanao hili zangda khalei katonga, yang, nathumwui issue, problem, ngatei ngateida face sāserda khalei te, jahazna irei lungli, siphan chingrot, face kasā thāda, yang, sāda face sāserda khaleina. Kaikhana khi sāra, financial crisis, job shimānhaida, pheisā sakkahai, pheisā problem leiman zangda khalei, relationship problem, kala preigahar, masāngarok thuda, separate sāla pamda khalei, divorce sāda khalei, chimang maningla health change, arui doctor na ngasuira kahaina maphaningsālākla, thāda kachāt yur akha phāshokmi kahai, chila ithumwui burden, trouble akhana, raise, haksangda khalei, kala mikumo mirinli kachāt kashi, sorry, wangrei ta vai mun. Okay. Disability, paralyze sāda khalei, shokkapei, leikapda lei, yang, chimang maningla lose or failure, business down sākahai, chila ning chotkapda lei, ithum business kasābing katongana theida lei, yang, ministry li fail sākahai, leikapda lei, katamnaobingna exam sālaga fail sākahai, apong ngatei ngateida face sāserda lei te, chimang maningla, Varivarana hili chotlu, khamasung mirinli ringlu, thāda chokchai haida, Varivarawui disciplinary judgment chi, thāda ithum experience kasā hila leikapda lei, chila ithumwui trouble, kachot akhana, langmeikharda disappointment, akhala sāyang, hila sāyang, chila sāyanglaga, sātei, sātei haida, thāda ning suita kahai, yang, rejection, rejection jiakha shimkhurnala paiya, ramla pai, church nala pai, reject sākahai, ngavākapda lei, langmeikharda silent battle, yang, nana nawui mi krush phungda khalei chi, nawui shotnaoli share sākachi vaishi haida, masāngaimada, nana thāda ngathumda phungda khalei krush, khareta krush, ngavākapda lei te. Kha arui ngathor, Jishu Khristana hāngda khalei. Kala this morning, my message to you is Christ is your true anchor. Thangkhameiya shanaobing, Vareshibing, ithumwui khamashunga anchor chiya Jishu Khristana, Jishu Khristali pokkhuilu, ali grip sālu, ali hold sākhuilu, chieina, chieina hope ithumwui kachihān, kala ithumwui security chiya Jishu Khrista lāka chi hāngngaida khaleina yang. Kala chimang maningla Bible na hāngngai, "Do not carry the pain alone." Nawui kachot kachāng chi namang maphungalu. Jishuna hānga, Jishuna hānga, "Find rest in Christ." Yeah, find rest in Christ. Jishuli rālu, rāngasāmkhuilu. In the, arui, Jesus invites. Matthew chapter 11 wui verse 28 kapā atam tharan, "Come to me, all who are weary and burdened, I will give you rest." Ina nali ngasāmkhuingasakra, chida leida. Hili ina leishilāk kahai words akha rest hi. Yang ina nathumli ngahānngaiya. Lui khavānao akhana kachikathā atamli comfortable sālāk eina ngasāmkhuido, chiakha rai kapānao akhana katharan ngasāmkhuikhala. Awui ot chi sākupshir kahai tharan, yang, takhup eina, sofa-li ngayaizanglaga, bed-li ngayaizanglaga ngasāmkhuida. Na mathāmala, lui khavā iramnaobing, ava avāla chithāsherna yang. Kha ot makupranglakha ngasām sālala ningring rak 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 haida mangasām phupmana. Hāngngaida khaleiva, Jishu Khristana, ana ithumwui ot mangā chi completely sākupmi kahaina. Yang ithumna thei John 19 wui 30 li hāngda khalei, "It is finished." Sākupmihaira, chida. Fully completed, totally completed. Sākupchao kahaina, ina phungran sākharan chi ana sākupmi kahai. Thākha arana khi sāda khalei do, na ngasāmda khaleina, i believer sākha thā sāda, shitkasanga akha sāda, i Jishu Khristali comfortable sālāk eina ngasāmda khaleida. Kha hili condition akhana, Jishu Khristana hānga, khanangda ot kharit kaphungabing, iwuili rālu, jiko. Iwuili rālu, jiko. Hāngngaiva, until unless you come to Jesus, your work never done. Yang, nawui ot chi na masākupralākmada. Never done. Nana Jishu Khristali malatrāranglakha eina tangda, na sākup kahaiya mi mangasālākmana. Chiwui vang eina na comfortable sālāk eina complete rest chi na maringrarmana. Maringrarmana, yang. China, chieina complete rest mang maningla, ha? Nawui mirinli rest makhalei mang maningla, makhalei mang maningla. Your hope is not secure. Your hope is not secure. Chi secure masāranga. No anchor, no hope. Excuse me. Chiwui vang eina, chiwui vang eina ithum Khristali rālu, Khristali rāda ithum chingri kahai, ngasāmkhui samphangra, ithumna yangkha, chākha kahaka, jahaz hi samudra lungli comfortable sālāk eina ngasāmda leida, land sāleida, because of the strong anchor. Yang, ana grip sātitkhuilaga, hold sākhuilaga, poktitlaga, siphan chingrot, ngaphaolala, tik machimana. Maning, ithumna hili, ngaleitungli, okthuilaga, okthuilaga, complete rest masārarmana. Ya, chikha khina to, chikha Jishu Khristali mahanung kachiwui vang einana, chieina arui ngathor invite sāda khalei Jishu Khristana katongli rālu chida lei ko. Kakhane point li, wise woman anchored because her identity and value are under attack. Yang, thangkhamei shanao chiva, iwui identity kala iwui value hi sāshimānda khalei, sāshimānmida khalei chi face sāda khalei chi I experience sāi. Yang, the greatest problem women face today is not violence, not inequality, but her identity and value. Yang, chili malāk eina attack sāda khaleina. Chi attack sāda khaleina. Kala okathuina, the world define identity by success, background, achievement, wealth, education, income, success. Chili define sāda khaleina. Ili hānglu si cho. I Ngaingunaona. Ukhrul shokakha ili, i Ngainguk wui eina ne. Chine. Imphal thākha, Ukhrul district wui eina, Mumbai thākha, Bangalore thākha, Delhi thākha, Manipur wui eina. Chine. Kala US shokakha, India wui eina. Europe vākha, Asian continent wui eina. Asian continent wui eina ne, chine yang. Chi mi akhawui, nawui identity chi mashimān kapai ne. Chieina hili hāngda khalei khamataiya pava, identity confirmed in Christ alone. Yang identity hiva Jishu Khrista mangwuili confirm, ana confirm sākhami ne. Matailāk eina, ithumna Jishu Khrista Jordan kongli, John Baptist ana ruihikkhami atam tharan, ruihikkhami atam tharan, avāvana vaora de, Nazareth apula vaora, iwui nao khalamana, ina ningyāng unglāka, affirmation. Yang chi khamatai akhane. Chieina, you don't need to find yourself, you need to know Christ personally. Chi matailāk kahai akhane. Kala our value come from God's declaration, not human. Ithum hi, ithumwui identity, kala ithumwui value hiva Varivarana, Varivarawui eina kharāne, kala ina hi pāshok haowe. Yet to all who did receive him, to those who believe in his name, he gave the right to become the children of God. Jishu Khristawui mingli shitsangda khuisang kahaiya mi kachivali ana awui nao sākhavai pangshap miye, jida leide. Yang, thākha ithumwui identity chi, yang, aman saklāke, aman saklāke. Ina hili akha thāda experience kasā, phuna kahāngke. Ili Varivarana hoye kaji 100% i sure sāye. Kha ina Bible College li BTh, MDiv, MTh atamlaga, i graduation kupnanai, graduate sānanai atamli, thāda iwuili struggle atam kasāng struggle sārā kahai, i Varivarali confirm sāmi khavai, panglāk eina seihā sāi. Varivara, ara i graduation sāuki jihaira, kachāng khani kathumwui alungli, laga ina iwui huikhami hi, huikhami hi, eternal, katang makhavai mirin hi samphanghaira, masamphangrange kaji confirmation maleila kathāda ina graduate sālaga mibingli tamchitheira khala, ili confirm sāmilu nawui tui eina fasting sālaga ina seihā sāi. Varivarana John lairikwui eina mati, yang, mati chitheimiye, i mapāshok atam makhalei athishurda yang. Chithangwui eina thuida, oh, mikumo testimony li, mikumo testimony li, Varivarawui tuina, aman sakmeikhalamo, weight leimeikhalamo, iwui huikhami hi da shānkhuiye. Rāzang kahai member saikora, nathum mi kayākhana curious sāda leikhala, na i huikhami, nawui identity chi. Oh, i Varivarawui nao sāhaira kho, chiva chi khamatai akhane. Ithumwui old identity, ithumwui old identity chi khikhala, jiakha separated, oh, sorry, spirit, yeah, separated from God. Varivarawui eina lāchachang lāchat thuikahai, spiritually dead, manglā rin thichao kahai, kala chimang maning controlled by sin and self. Moreina dominant sālaga, rule sālaga, kala khalattawui ningkachāng mang china, yang, chithāi. Kha ara ithumwui new identity khikhala, jiakha, we are sons and daughters, not servant. Bible na mathālāk eina hāngmida lei. Chithāhaokida, He is our Father, and our salvation is secure. Yang, Varivarawui nao sāhaoda, you are secure. And na Varivarawui shimlui kachi na kāki kashine, yang, chithāye. Chieina ara ina hili akha hāngngailāk kahai akha leiye. Achālakha maningmane, ya. Sorry. Rida ina pamkasā, ishina pamkasā apamli temple lei jino. Aruila ishiva, Mavareshi temple ngalemli pamda khalei. Ishina pamkha temple li sāshone thāda yang. Chieina marakhaliva temple wui kashok zangla thei jiko. Temple. Haina thāda thangkha hi ishi Manipurwui shuinao akha, nao thanphunglaga, kida plate nao sanglaga, plate nao, ha? Plate nao chi singlaga, motheila, kida atheinao chi sanglaga, charunao, seinunao sanglaga temple li nao thanlaga zangkahai chithei ko. Ina as khipākhala sai, ara chiva, ishi kaphungnao thaisai da yangla mashoklākthu ji. Kasākha, thāda ina inquire sāsā chiva, ishi Manipurnao sāiva. Ishi Manipurnao sāsā chi ko yang, laga mayangnaoli vākhalei, vāleilaga, ei, ngalāda leilaga, ei, ila Christian onhaora, akhara chi yang, ei, ila Christian onhaora, shimpan kahainao leikahaina, kathā, shimpan kahainao leikahaina, achonuna, ameivana, ithumwui mareili makhorumkha akhung katat tāmira, chikahaina yang, chieina chithāhaowa ishi. Ningli sāchuda yang, ningli sāchuna chai. Nganuilakha va Bible, Sunday school li rarkāda leira, choir la sāda leira, avā avāwuili mailemlāk eina Varivarāwui naonei da, lumlaolāk eina family raise sākāya. Kha kathā, Varivarāwui tui manganāla, ya, shim sākālu kaji nguida sākākahaida leira da sānkhuiya, yo, chithāda sānkhuiya. Chieina, matailāk eina Bangalore li nao raise sāda khalei avā avā ngarā, nawui naongalāva, iwui naongalāva, langmeikharda hili rāda khalei shanaobing, ngalānaobing, nawui identity, Varivarāwui naongalāva kho da Varivarāna declare, affirmation, confirmation sākahai hi, nana shimānhailaga, makhangaruma khorumshim chili, makhangaruma shitkasang chili, ya, thāda chatsāhaiakha, yang, ina wukkhanang maningla, nawui pastor avā avāna wukkhanang ningkatheng maningla, ithumli kasā Akhava Varivarā, cross tungli achi tāmida thimi kahaiya, arui arui kazingram Avāva Varivarāwui ngalemli pamlaga, priestly duty perform sāmida, Avā, athumli pheomilu da sāmida khalei chi kayākha wukkhanangra khala, yang, wukkhanangnara, chi maringphāmana. Chieina ithum North East naobing, yang, ngalānaobing, ngalānaobing, iva Varivarāli grip sākhuititlaga, hold sālila poktitlaga, yang, nawui identity chi, nawui value chi, na khalatta masāshimānngasakngaimana. Kala hili hithāda hāng, a wise woman anchored in Christ refuses to be unequally yoked with unbelievers. Yang, kha Varivarāli khuichang kahaiya, kala ali hold sātit kaja, poktit kaja, shanao chi, chi mathāngyaomana. Mathāngyaomana da. Ithumna kharinga tuina, thālāk eina tamkhuida leida, yang. Chieina, kakathumali, a wise women are anchored in Christ because they are influencer and builder. Bible pāmiwui mathālāk eina pāmihaira. Matthew lairikwui eina mathālāk eina pāmihaira. Thangkhameina shim sākāya, mangkhama shanaona, mangkhama mi china rai tāya, sākāya, yang, chi kayākha sāda lei. Chieina ithumna Bible li khayang atam tharan, ithumna Bible li khayang atam tharan, Second Timothy chapter 1 verse 5 li, Lois aliva, kala Eunice ava, Timothy wui khararchan chi sāyang, nganuilakha eina kathāda Varivarāwui tui chi chishutmi, kathāda seihā sālaga, nao teolāk kahai chi influence sālaga, kathāda build up sāmikhala chi mathālāk eina theida lei ko. Chieina hili hāngkhangai, a woman anchored in Christ changes house, home, churches, society, and generation. Chila hāngda khaleina yang, chila hāngda lei. Kala hila hāngda lei, definition. Ina yanglaga hi definition hithādala samphanga. A builder is not just a contractor of physical materials. It is one who constructs a foundation for life da chi hāngda lei. Shim kasā, yang, ithumna Nagaland li, Dimapur li yangakha, cement eina brick eina kasā kachungkha leina, cement yang, cement shim, brick shim, kha chili kahāng maningmakho, kali hāngkhala chi, foundation and doctrine, Varivarāwui tui chieina semkakā, sākakā, nawui mirin, naongarāwui mirin, chili hāngda khalei sāna da khui. Chieina, kathāda semkārakhala jiakha, building through prayer, Yeah, actively praying for children. Actively prayer for children and community. Chi, yang, seihā kasā eina, Varivarāwui tui eina, ithum shim chi sākāmira, matailāk eina shanaobing, yang. Build on God, Varivarāli sākālu, yang, Varivarāna ithum shanao nathum saikorali, yeah, identify the unique gift God has given to you to serve and influence other. Yang, chila khikha sāngaiya, chila hāngngaida leiya, kala naomeithuida, khanaowa point sāda, khanaowa point sāda, a wise woman endures. Yang, Varivarāli kathei, Varivarāli kathei, kala poktit kakhui, Jishu Khristali poktit kakhui, hol sātit kakhui, shanao chiva ava khāngmitheiya, chumitheiya, chieina yang chumitheiya. Chieina, anchoring is not just temporary, it is lifelong. Yang hiva ithum khaksui khanao eina tangda, Varivarāli kāngkuititlaga, poktitlaga chatki kajina. Khiwuivang khala jiakha, shiphan chingrot mangasāmranga, ya, mangasāmmana. Chieina, area where women must endure. Shanaobingna khi mameili endure sāra khala, khāngmira khala, chumira khala, matailāk eina ithumwui society li khi mamei khala, jiakha mataiyabing chiva, enduring in service. Otram khangathali servanthood hi leiphalungra, Varivarāli otram khangathali yang hi leiphalungra, kakhaneli khikhala jiakha enduring in relationship. Preigaharā mazātheilala, yang, preigaharā mazātheilala, thāda shanaobingli Varivarāna extra malung khanim mihaida khaleina jiko yang, chieina nathum chi mamalaialu, nathum, ithum thāda gaharābingli, yang, double sālaga malung nimmei, thāda patient leimiki jiko. Kala khanaowali, enduring hardship and trials, yang, chi mamalaipaimana. Chi mamalaipaimana. Chieina aruila hi khamatai akha sāda, storm will not, sorry, storm will test every man and woman, yang, every man and women. Only those who anchor in Christ will remain unshaken. Jishu Khristali poktit kahai chiva shiphan chingrot rānu, rāranu, jahaz thāda, marikhong chithāda mangathumara, mangathumara yang, china, chieina hili akha. When a child is frightened during storm, she does not calm herself, but she holds her mother's hand. Yang, naoshinao akhana thāda langpar thāda jaolo, pingda kathā eina, thāda comfort masāmana, akhala da control masāmana, kha avawui, yang, avawui pāngli thāda, yang, hold sāya kachi kasāna ithumla. Hiyākha kachot kachāng, okathui trouble sāda khalei, yang, atam hitharan, ithumwui pokkhui khavai, shanaobingwui pokkhui khavai chi Jishu Khristana, Jishu Khristana, yang chi mamalaiasa. Chieina, hili akha hithāda hānglaga i ngachangsang khavai sāvara. What are you anchored to? Arui ngathor, iwui conclusion, question akha sāda, na khili hold sāda leikhala, na khili pokda leikhala, pheisālila, success la, yarui thāda opinion lila, kala Jishu Khristali la. Yang chi ithum mashungkhuisa, ithumwui khamashunga, kala khamakanga anchor, kachihān chiva Jishu Khristana. Kala atang Hebrew writer na hāngkahai thāda khikhala jiakha, nawui huikhami, kala nawui kachihān chiva secure sālāk eina leida leiya, leida leiya. Chi Jishu Khristana ringshok kahai, arui ongoing, the work of the Lord Jesus Christ in heaven chiwui vang einana. Thangkha a rāra, ithumli hokhui khavai, kala Jishu Khristana arui tharkhamatheng Holy of Holies yang kazingramli leida khalei chili, ila nala Jishu Khristali shimluikat akha sāda, naongalāva, naomayara akha sāda, katang mavaila ali ngasoda ringra. Chieina ithum Varivarali ngavapmeida zatsa, otram ngathasa kaji naolāk eina hānghai ningshihaira.